We barodo fa u de, we barodo fa u tamba. Kondre, we barodo yobo fa u de. We barodo fa u de, we barodo fa u tamba. Kondre, we barodo yobo fa u de. We barodo fa u de, we barodo fa u tamba. Kondre, we barodo yobo fa u de. Trowe watra na gorobeji maisa, trowe watra na gorobeji maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorobeji maisa, trowe watra na gorobeji maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Fa u de tapu a sonde bakana disi. Mi abi en vandaag is 6 augustus 2023, mensen. Mi e bari un dape wan bigi odi pe u de, un alamala. Mi e bari odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyima fu tyima, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san lontu. Èn mi e bari odi gi un alamala di un kon na ini a program A Konfo na Wi Sani, mensen. Tide wi o taki abra den sani na ini a busi, brada. Sani de ini a busi. Ma kon bari un dape alamala na Sranan kondre wan bigi odi. Tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde dei pe u de na Sranan kondre, na bakana now de wi go ini a neti dadelijk. Dape na Para, Javaweg, Lentutu, Witsanti, Redidoti, Bersaba, Vierkinderen, ala den kondre dape, Osembo, Bose, Overtoom, Prinsipasi dape, ala den presi dape na Para, mi e bari wan bigi odi, nanga lespeki, nanga sakafasi, te na nana, te na tata, te na den wan sa go a sabana fu mama sei, te fu papa sei, na ala lespeki nanga sakafasi. A so mi e bari odi dape na Frans Guyana dape, lespeki grani nanga sakafasi. Odi, odi, mi no fergiti den sma dape na ini Paramaribo na Sranan kondre, ini a binnenstad fu Sranan kondre dape na abra broki, Rangu pasi, Latu pasi, Efransege, Sunny Boys, Oost, West, Zuid, ala den presi dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana, mensen. Èn mensen, daar zo in Frans Guyana, ala den sma dape, Celine, Veroniki, Daniel, Ronaldo, Orlando, ala sma dape mi e bari un dape wan bigi odi tapu a sonde bakana disi dape pe u de. Èn mi e bari den sma dape na Sranan, na Holland kondre, Tata dape, Utrecht, Amsterdam, Rotterdam, Bijlmer, Zwolle, Hilversum, Lelystad. Ala den presi dape, mi e bari un dape wan bigi odi dape na ini Nederland kondre, odi, odi Arnhem dape, odi, odi dape, lespeki grani. Èn den sma dape na ini België, Orlando, Kathleen, Patrick, Consuela, Connie, ala den sma dape na, mi e bari wan bigi odi, èn den sma dape ini Frankrijk, dape Bels, Bayo, mi e saka den chief unu dape, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi tapu a sonde bakana disi, mensen. Nanga den sma dape na ini Rotterdam, ini Nederland kondre, mi e bari un dape wan bigi odi. Èn mi fesi ala sma sabi a verjaardag de afgelopen dagen. Un dansi of un opo wan pikin blen blen, un drai pikin poku of un sidon nyan dringi nanga famiri, mi e fersiteri unu. Ala sma san abi sikiwan na oso of na at'oso, un kon esi betre waka na mindri un lobiwan, èn un kon brasa unsrefi. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer allemaal van hier uit in New Jersey. Mensen, mi wiki so net. Daarom mi sten e de so, de so. Pas mi wiki, mi ben sribi even te kon, den man taki wan detje. Op wan bakana sribi, mensen. Oh, lespeki grani mensen. Ai baya mensen. Tide a wan dei. Dan wi taki tide a wan dei, tide a so faya gevaar mensen. A san ben kon moi rustig, kowkowru, chill so. Ma tide a faya gevaar mensen. Dyaso na Amerika kondre, na New Jersey dyaso. Faya gevaar, mi yere Sranan a faya tu. Ma in elk geval, a libi e go doro, wi e teki fa a de, en un no mus klagen. Want wi libisma wi e klagen furu. Ma yere san, brada sisa, un lobi unsrefi, brasa unsrefi, en bribi ini unsrefi 100%. En san mi wani taigi un tide, sonten, sonten a e kon son leisi, hè. Tak', te sani e miti unu, dan wi e bruya. A no wi alamala. Ma son fu unu, omdat son leisi un no grow up, of son leisi famiri e bari un tak' un no mus bribi tapu unsrefi. Want dati na sani te yu kon tapu konfo mensen anga yorka. Na yu, want luku no, libisma no e ferstan sani. Son libisma no e ferstan taki te wi e taki abra konfo, son sma e prakseri wi e taki abra wan ogri sani. Ma den sma no e begrijp taki yu e taki abra yusrefi. Ma yu sabi son sma de so gemanipuleerd, dan den no sabi srefi dati konfo na den, den na konfo, yorka na den, den na yorka. En dape den go verkeerd en tyari a verkeerde boodschap uit gi den pikin fu den. Anga gi trawan, en dan den wani kon leri trawan taki no, bakru, no. Koma, no man, no man, no man, den sani dati, no, mi no de anga den sani dati, no, mi no de anga den sani dati. Maar het niet weten e frede a libisma. Het niet weten dati densrefi na a sani dati, densrefi na konfo. En dati e sa furu, puru, puru. Te den man e taki abra kiri foru, a dyesi taki yongu, a famiri e go law kre, a si yongu. No, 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 no. No, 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 no. Mi no e bom, mi no sabi neks, mi no ben de, a no mi kiri. No. A luku no, brada sisa, mi o taigi un wan sani dya eerlijk, hè. Son libisma, toch, den meki sani fu noti. A wan pikin sani de, dati wan, i sabi a sani toch. Yongu, wan rede sani dape. Tu sma kisi mankeri. A trawan yere, yongu, yu no yere a bigi a rede sani dape, yongu. Yu no yere omeni wagi naki panya dape. Tu sma dede. Den tyari den sma go na ambulance, ambulance kon lati, dan den sma kon dede, yu no, a erg anga den ambulance. Yu si fa a tori e go toch. Tori e bigi pikin. Trawan e tyari en gwe moro bigi. Yu ferstan? En dan san e psa anga a famiri toch. Dan a famiri e bigin prati. Wan trawan e bigin kisi atibron. Of trawan e kon prei sabi. En konfo e bari tapu trawan. Trawan e kisi boskopu. Ma no wan sma no wani arki, no wan sma no wani arki. Ala sma abi wan sani fu taki. Ma no wan sma no wani kon taki, ei, kon un kon makandra meki wan konfo, kon un arki san e psa eigenlijk. Want efu dati e kon anga disi, dati e kon anga dati, dati e kon un taki. Kon un kon makandra. Ma yu sabi libisma moeilijk. Den man tapu grontapu no prati anga den, ma no tru grontapu prati, grontapu no prati neks, neks, un kon miti en. Na wi libisma prati weri den fasi. Libisma e prati densrefi. Libisma e manipuleri densrefi. En dati na a moro bigi sani san wi leki libisma e meki. Leki famiri, leki brada nanga sisa. Mi no e taki abra famiri. Omdat famiri, te yu luku en son leisi, famiri no e bestaan. Na suma de a lontu, dati na famiri. Na suma lobi yu of suma yu kan taki wan tori, na suma yu kan go fu feni wan yepi. Want un sabi tide van de dag, mma e wisi pikin, granmma e wisi pikin, granpikin, papa e kiri disi, papa e wisi, sisa e kiri, sisa e wisi, brada, ala sortu sani. Dyarusu de ini a famiri, soso law. Dan un no e taki abra famiri, un e taki abra libisma. Want te un e go abra libisma, dan libisma, en un sabi taki wan libisma, brada sisa, is in staat om alles te doen. Wan libisma kan luku yu dan naki wan klap zomaar. O mama taki, bam! Yu mus sei, oh, mi no lobi yu, yu luku mi wan fasi daarom. Of yu trapu mi, of yu pusu mi. Dan now, efu a man naki wan klap, dan yu hari wan, a man no sabi suma na yu, dan yu puru wan gon, dan yu sutu a man, paw, kiri en. Dan a e suku en. A kisi en moi, mi e taki. Efu yu sutu mi nanga, efu yu naki mi nanga wan finga, mi o naki yu. Efu yu naki mi nanga yu anu, mi o naki nanga mi tu anu, èn mi o naki nanga, mi o skopu yu nanga mi futu, èn te mi naki so, yu no opo moro. San bun gi mi, bun gi yu tu. Yu ferstan? Dan san a Bijbel skrifi taki yu mus drai a tra sei, meki a man naki baka, dan ben je gek in je hoofd. Yu ferstan, dan mi law. Ya, dati na a bigi sani fu wi, te wi e taki abra sani, omdat san ede, brada sisa. A grontapu switi fu ala. Te mamanten te opo tu, leki fa a zomer dyaso de, of un dati na Sranan pe un de, wan fu unu brada sisa de ini wan presi. Taki te yu opo mamanten toch, dan yu si a son toch, of te yu opo musudei mamanten, dan a son no kari tu de, yu go na dorosei. Dan fa yu opo a doro, dan wan bigi aroma e naki, wan bigi a winti, a geur fu den grasi, den busi wiri, den bon. Yu e hari en go, yu e firi wan sortu, wan blo, bigi blo, wan heri tra sortu fasi. Switi, yu e firi switi. Dan yu e waka kon na dorosei. Yu sabi san na switi dati, brada? Dati na a natuur, dati na a grontapu. Ma dan te yu kon na dorosei now, dan yu luku lontu, yu luku buurman, of dan yu luku buurvrouw, of yu luku den pikin. Dan yu yere bla, bla, bla. Dan yu aksi yusrefi, yongu, san e psa nanga wi libisma? Ma na so libisma de, man. Dusu dusu yari bifo mi, bifo unu. Wi san kon e kon, un no man change noti. Wi e proberi. Trawan e taki den wani change, so change. Change. No wan sma no kan change wan libisma. Wan libisma e kon na fa a de. Efu a libisma kon, dan a teki a, yu sabi libisma, a yorka abi tu fasi toch. A yorka abi, wi e taki negatief nanga positief. Ma leki fa mi e taki, negatief, positief bestaat niet. Yu ferstan? Ma a e teki wan tra fasi, taki, a e tyari ensrefi wan fasi san trawan si taki a no bun. Ma ini en ai san a e du a bun. Yu ferstan, toch, brada sisa? Omdat san ede, san wi e si bun, wan trawan e si ogri, san wi e si ogri, wan trawan e si bun. Dat betekent, dati mi e taigi un taki altijd, bun nanga ogri. Bun nanga ogri no e bestaan. Ma a heri sani san mi wani taigi un, toch, brada sisa. No wan sma tapu a grontapu dyaso kan change a fasi fa wi libisma e lon a grontapu. A enige sma san kan change na Nana Tata. Nana Tata. A ben e taki den man san e libi, den sma san e libi, den go na hel. Na nonsens. A srefi pe hel de. Ma un mus luku bun fa wi e vernietig unsrefi. Wi e kiri unsrefi. Want yu e si brada nanga sisa e du disi, dati, famiri disi, trawan, ala sortu sani e psa. Èn luku san, yu kan luku now san e psa tapu a grontapu now de. Er is een vernietiging gaande. O fara o go, no wan sma no sabi. Tan oktober, no wan sma no sabi. Ma er is een vernietiging gaande now, fu libisma. Fu libisma. Omeni sma dede now? San 1 miljoen kba in Ukraine. In Russia. Dan wi e si toch, brada sisa. Un wani change sani, ma fu san wi e change sani? Efu yu o change wan sani ini yusrefi, dan yu o change en fu bun ini konfo fasi. Want altijd un sabi, konfo na wi, wi na konfo, yorka na yu, yu na yorka. Dan yu mus suku poti den konfo san e waka nanga yu, a no trobi pe den kmopo, na bun fasi. Mi no e taki te yu luku, te yu poti den konfo na bun fasi, te yu luku den konfo na bun sani, want un alamala e prakseri, ya, un mus sreka, un mus du disi, dan no. Want konfo e kon sreka kaba. Konfo e kon, e waka kon sreka kaba. Te yu e si konfo e kon taki den wani disi, den wani dati. Na luku a konfo e luku san yu de in staat fu du. Gi yusrefi, a no gi a, want luku no, brada sisa, mi o taki wan sani dyaso. Sonten wi e prakseri taki wi e du gi a konfo. No, yu e du gi yusrefi, bika yu mus denki wan sani. A konfo na yu na konfo. Efu a konfo taki yu o bai wan dringi gi mi, na gi yu, bika san yu o dringi en. Nanga konfo. Ma suma o geniet moro fu en? Yu. Te yu bori wan nyan, gi a konfo aksi taki meki wan nyan gi mi. Yu ben, no. Disi dati, a nyan diri, ala sortu. Nee, mensen. A nyan na gi yu brada nanga sisa. Gi no wan sma. A no gi buurvrouw. A no gi mma, a no gi ppa. Taki o taki, taki wan denki gi mi. Suma o prisi, suma o go dansi. Oké, yu nanga kompe o kon, famiri o kon, disi dati. Ma suma o geniet moro? Na yu, bikasi, sani, brada sisa. A prei na fu yu, a no fu no wan sma. Yu ferstan, brada sisa. En daarom, un mus sabi wan sani taki. Dati un musu abi a sani disi. Mensen, ik ga even moro even toch. Pardon. Pardon, mensen. Daarom un mus sabi a sani disi toch, mensen, brada sisa. Taki. Te na kon ben aksi wan sani. Yu mus abi prisiri. Want je gaat er ook ervan genieten, toch? En a kon fu bo geniet fu en. Taki o taki den wan go a busi, go a liba, tyari wan tangi kon gi mi. Ma ya, jongen. San san mi bai diri eigenlijk, jongen. Mi mus go a busi, pe fu busi. Mi mus go a liba, pe fu liba. Mi mus go a sabana, pe fu sabana. Ala so sani. Ma a sani de, a stap san yu mus meki, a waka san yu bigin waka, dati na bigi sani. En te a waka bigin waka, dan yu srefi o si wan, luku, a bigin tranga son leisi. Ma solanga yu no bigin. Kon taki a kon taki yu mus go bai, yu meki wan watra, ma yu mus go bai disi fu a watra. Fu poti ini a watra. Go piki wiri, dan yu mus abi so, so, so fu bai. Dan yu taki a bun. Yu kisi a opdracht, hè. Ma dan now, san yu psa now, yu no e du noti. Ala yu si e pramisi yusrefi, ai, tron mi o bigin waka go bai den sani. Next, next. San yu psa dape? Yu e hori yusrefi voor de gek, yu e hori kon voor de gek, yu e tyari yusrefi achteruit. Want yu no bigin srefi, ma te yu go bai wan batra, efu a taki yu bai feifi batra, disi yu bigin bai den sani wan, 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 wan. Dan kon fu e si taki, ai, mi asi, mi pikin, e meki dati wi o du now. Want te yu no bigin. Den kon fu luku taki, na pikin disi. Wan sani no de bun nanga en, of en e fertrow tapu unu, of e arki wan trawan, dan a sani disi no go. En dan te sani e bigin go bad, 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 dan den o lon go now, dan den o suku fu du, dan kon fu taki, mi no wani neks moro. Mi no wani neks moro. Den aksi den taki, ei sa. Ofa. E kon taki a kon fu taki luku no. Yu mus go a sei a busi go teki so, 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 so. Yu o taki, san mi go sei a busi? Of san mi go ini a busi go teki? Ma un sabi wan sani, brada sisa. Yu si a busi, toch. Den man e taki busi. A leisi ben taki busi. En so te ben taki fa ini pranasi abi bakru. Dan mi o taigi wan sani dyaso, toch. Want kande furu fu unu. En furu sma abi a denki disi ete. Taki den sma san e tan na foto ini slaventij, toch. En a niet is aan slaventij. Taki fa Sranan de tide, so a ben de. No. Wantu pasi no bo ben de. Ini mi mama ten, ini yu mama ten, wanwan pasi ben de. Ma moro furu a so busi ben de. Soso busi, soso busi. Yu ferstan? A foto ben de tyinso tyinso, ma furu oso no ben de gevaarlijk. Busi dape, busi so, busi so. Want den plantages ben de ini busi. Te nanga now, efu yu go a Kawna, efu yu go a Para, son presi na ini, yu go na Belala. Na, dati wani taki toch, mensen. Ini ala ten, libisma, toch, na ini busi den ben libi. Toch? Luku den Ingi, na ini a busi den ben libi, toch? Kon un teki en, ma kon un teki en gewoon na den Ingi, toch? Na ini busi. Dan yu aksi yusrefi taki, te den man e taki sani de ini a busi. A no soso meti de a busi, a no soso busi den man e taki, toch? Den singi de, toch? Ma dati tru. Ma te yu waka go ini a busi, toch, brada sisa, toch? Yu waka go ini a busi, hè? Dan san yu yere, meti, yu si vlinder, yu kan si wan wan sapakara, yu kan si wan moismoisi, yu kan si wan alata. Yu kan miti wan sneki. Sanede yu e si den sani dati? Sanede sonten, sonten yu no e si tra sani? Omdat san yu de toch, brada sisa, a moi fu a tori de toch. Na ai toch. Na ai fu yu kan si so furu. Èn so weinig. Solanga a konfo no gi yu ai fu si. A no taki a konfo e opo en ai, a konfo e gi yu en ai fu si. Toch? Dan pas yu kan si, want a busi. A no a busi wawan, ma tide wi o taki abra a busi. A busi abi someni sani ini en. Libisma, want mi o taigi un wan sani, un no prakseri, libisma no de ini a busi fu unu. Libisma de, san no miti nanga wi, san de zo geweldig ontwikkeld, western ontwikkeld. Weri krosi a sani. Libisma de ape ini a busi. Libisma de. Èn a no libisma de tu. Yorka nanga konfo de. Luku, mi o gi wan tori even. A no wan tori, ma mi o taki a disi. Arki bun, brada sisa. Yu e si konfo e bari tapu sma toch. Moro furu so konfo e si e bari. Efu a na bakru, dan na ingi, dan na kromanti, dan na puku. Sonten yu kan si a kantasi. Sonten yu kan si kande a loko. Sonten, sonten. Dan yu o prakseri toch, want altijd te libisma e taki, den taki abra den konfo disi. Ma moro konfo de, san ben de bifo, san go a posu baka, èn den posu pe den de, na ini a busi. Leti ini a busi. Daarom un sabi toch, te den ontiman e go a busi toch, furu den. Efu yu so taki nanga wan ontiman, dan yu o yere furu sani san o taigi. Want a miti furu. Èn sonten, sonten, son man san e onti, moro furu den lobi kon ini a busi. Den kon dan, dan den man e gwe baka ini a busi. Den man e gwe kande wan dei, tu dei, dri dei. Omdat san ede, den man kon teki a gwenti fu a busi, den man kon teki a gwenti fu den sani san de ini a busi. Dan den man no man tan moro sonten tumsi langa mindri tra libisma. Want den man e firi densrefi moro bun te den man de ini a busi. Omdat san ede, a busi, toch, brada sisa, a fasi fa a libi de ini a busi de helemaal anders. Mi kan taigi un dati, omdat mi go a busi. Mi wan. Mi no go, a no bigi tumsi yara. Nee, nee, nee. Na leti bakasei na mi. Mi e go tumsi dipi. Frede sneki. Mi no e frede tigri. Mi e frede sneki. Mi kan handle tigri. Ma sneki, mi no, a sneki gevaarlijk tumsi. Te mi go, te yu, un go wan dei, un go ini a busi. Te mi sma tyari un go. Winsi fu wan 20 minuten so, wan afu yuru. Dan te yu doro ini a busi, toch. Dan yu krin kande wan pikin pisi, wan pisi of yu sani, suku wan presi dan yu sidon rustig. Te yu sidon, toch, brada sisa. Dan a geur, a energie san de ini a busi. San yu e firi, san e kon na yu, a tranga. Omdat san ede, brada, mi e taigi un a sani dati, un mus go, un alamala mus suku wan ten fu go a busi. Te mi e taki busi, a no pe libisma e waka. No. Tu ba, yu e sidon dan yu si libisma e waka. No. Te yu go, a yu wan dape, nanga den bigisma, nanga den meti, toch. Dan te yu sidon, dan yu o yere. Sonten yu si, ma sonten yu no man si. Èn te yu e go a busi, toch, brada sisa. Altijd yu mus bari na mama fu busi, tata fu busi, èn mama fu doti, odi taki yu e waka kon ini a busi. Meki den sabi. Den sabi yu e kon, ma meki taki nanga yu mofo. Meki den yere. dati yu e waka kon. Efu yu o go wasi ini a busi, of yu o tyari wan tangi go ini a busi, of san yu o go du ini a busi, toch. Dan a sani de altijd taki yu mus luku fini anga yu ai. Èn kaka yu yesi anga yu noso. Want te yu go ini a busi, a welkom san yu e kisi, sonten yu e si en, sonten yu no e si en. Bikasi den ala bigi, ala den konfo san de dape, anga den yorka o waka miti yu. Èn efu yu go ini a busi, dan yu ati takru. Toch? Sonten yu no man go fara. Yu o sidon, yu o sidon, leti a meti sei, dan yu waka gwe baka. Yu sabi san ede? Omdat yu no de welkom ini a busi. Want sonten sma e go a busi, den wan san ati fromu. Ma na leti a sei a busi kanti den tan, dan den kari san den mus kari kon a soro. Kon na kanti kon. Dan a konfo dati e waka kon. Want un sabi, den wan san e go teki den bakru nanga den yorka na ini a busi. Want un sabi, a busi abi berpe. Berpe lai na a busi. Berpe lai. Ala sei. Den tan fu tu sabi taki berpe dape tu. Èn dan den yorka dape, den de a lontu. Dan yu abi den konfo now dape, bikasi un sabi, na a dyaini, na a yaw, na ala den trawan san mi no kari, dan ala wangu, dan yu Aisa, yu sabi toch, na a kaiman. Anga ala wan san mi no kari, ala wan san mi no sabi tu, dape. Wan sonten, sonten te yu go a busi, dan gewoon yu si wan leguana waka kon, wan sapakara waka kon, wan vlinder waka kon. Ma di yu waka go ini a busi, no si no wan fu den sani, ma plotseling yu snapu toch. Want na te yu waka kon toch, te yu waka go, kande yu bigin si a vlinder, kande yu no si en. Ma dan zodra yu snapu, snapu wan presi, pap, yu snapu, dan yu o bigin si san o bigin waka kon miti yu, san o kon bigin sori densrefi. Èn sonten, sonten, kande efu yu luku bun, dan op a verte, dan yu o si wan ingi kande e luku baka wan bon. O de baka wan bon, dan o kon even, dan o luku so, dan o gwe baka. Kande a du en tu leisi, dan a gwe. Dan kande son leisi te yu luku wan bon, dan yu si a bon tyentyi. Tron abi wan libisma fesi. Of dan te yu de ini a busi, dan yu luku a busi now, dan yu luku den bon. Dan yu kon miti wan bon san e fromu ensrefi of abi wan sortu teken fasi de na en. Dan kande te yu doro ini a son presi fu a busi, dan yu miti wan konkoni. Dan konkoni waka miti yu, dan yu snapu tapu en tu futu, dan yu luku. Dan sonten yu o taki wan sani, ah, wan konkoni. No, a no wan konkoni. Srefsrefi. Èn sonten, sonten yu abi a keskesi, sonten, sonten anga blaka ini en fesi. Dan e waka dyompo dyompo, a dyesi a e tyari go ini a busi. E tyari waka. Èn e tyari waka go lasi. E tyari waka pe yu mus doro. A wan papa dape. Son leisi den man e singi a keskesi singi tu. Singi fu en de. Ma oiti un si wan keskesi kon fu bari tapu wan libisma? Un no si a tori dati tok. Mi srefi no si en ete. Mi leki libisma no si en ete. Omdati na a konfo dati, a de wan fasi. Arki no, brada sisa. A de wan fasi taki, a man dati, moo furu i si den sama, den kowru dati tu, i sabi tapu suma den bari. Tapu sonten den ontiman. Den man san e go a lobi busi. Ma sonten den man srefi no sabi dati a kowru dati e bari den koko. Èn na dape, na dati, dape a kowru dati e hanka moro furu. Na den man dati. Èn dido dido, o moeilijk fu yu fu waka miti nanga wan san bari kon. San na a wroko fu a man dati? A sabi fu a man dati tu, brada sisa tu. O taki a de, hè? A man dati na benga leki wan bakru. Benga leki wan bakru ati. Omdati a man dati, te wi e si wan keskesi tu, a tyari furu sabi. Èn a de altijd nieuwsgierig. Nieuwsgierig fu ala sani. Ala sani san a si, san a yere, a wani poti en ede nen. A wani sabi sani. Solanga a no sabi sani, o fasi fasi, solanga a no kon sabi sani fa a mus gebruik en of san, na so a man dati de. Di den taki dati, dan a man dati kan change ini ala sani, san, un no taki change, a kan du iniwan sani san a wani, san a poti en ede fu du. Iniwan sani, te mi taki iniwan sani, iniwan sani mi e taki taki, iniwan konfo, iniwan san waka miti en, fu toobi en, of du sani nanga en, of kon sabi suma na en. Fosi yu sabi, a sabi suma na yu kba. Omdati, fosi yu waka miti en, a smeri kba, a si yu kba. Yu ferstan? Èn dido dido, te mi e taki so, abra keskesi konfo disi. En a no e bari. A no e bari te yu waka kon, a no e bari, yu no sabi sefi te a waka doro. A de gewoon. Te a kon a sidon gewoon, a e luku yu so a lontu. A e luku, yu no sabi noiti, a e luku yu gewoon. A e luku yu gewoon, a e observe, a e luku yu, a e luku yu, a e luku yu, luku yu te. Te a sabi dan yu o si, te a sabi dan a o opo en mofo now, dan a o bigin taki. Te a bigin taki so, brada nanga sisa, yusrefi o skreki taki fa a man disi san, of a uma disi san sidon a fesi sabi so furu abra mi. Noiti mi o kon taigi en wan sani. Ma a sabi fu en tu. Na ini a busi, na ini a busi a kisi ala sabi fu en, fu a nana tata. Èn a fa a kon sabi abra yu sani. Na zodra a waka miti yu, a e bigin, of a e bigin ini a dungru, a e bigin waka. Ini a dungru a e bigin fasi fasi. Ini a dungru a e bigin fasi fasi, sondro dati yu sabi. Den sma dati tu, brada nanga sisa. Altijd den sma dati den luku taki den no man teri tapu den 10 finga. Den rustig. Ma te den kon fu taki. Ha! Yusrefi aksi fa, pe a taki disi kmopo. Pe a kmopo. Dati na wan fu den konfo fu a busi san wi leki libisama, leki misrefi. Efu mi miti wan, dan o de wan bigi grani. O de wan bigi grani. Èn luku, no wan konfo, na bakru srefi no e prei gi en. A no man prei gi en. A no man prei fu en. A no man prei fu en. Èn noiti yu o si a e waka kon. Den man kan naki omeni dei dei gi en, a no e waka kon. A no waka kon. A o de nieuwsgierigheid o tyari en snapu tapu afstand o luku yu. Afstand o luku. Dan efu a waka kon, dan a kon pikinso, ma no kon dichtbij. Srefsrefi tapu afstand o luku. Ma efu yu de fu seki, dape yu o si en. Dape yu o si en, brada. Disi na wan fu den. A so yu kan go, mi kan kon kari furu trawan san de na ini a busi. A dido dido te wi e go a busi, un mus sabi fa wi e plasi ini a busi. Sonten yu no plasi srefsrefi ini a busi. Efu yu musu plasi, altijd yu mus bari: Baya, wroko dya baya, mi o trowe wan pikin watra dyaso baya, mi o pisi. A bun dyaso no? Dan te yu pisi en bari, a go. Ma yu mus luku fini tu. Yu no mus go pisi, mi o dringi pikin watra baya. Dan brada nanga sisa, mi e nodig un uit fu go a busi pikinso. Want un sabi toch, ala ten, sonten, sonten, yere, obia e taigi yu, yu mus go a busi go wasi. Sanede? Sanede yu mus go a busi go wasi? Sanede so? Omdat, yu sabi sanede so toch, brada nanga sisa? Omdat dape ini a busi toch, dape ini a busi, a man rustig. Èn dape bruya no de. Dape den konfo de na den fasi. Den konfo, efu a konfo san taigi yu taki yu mus go wasi na Apuku, na Kromanti, na bakru, dan yu no mus taki no, mi no go, want mi e frede fu a busi. No, yu mus go. Efu yu no wani go, aksi wan sma fu waka kon nanga yu go ini a busi. Yu waka nanga yu tobo, yu waka nanga yu watra, yu go seti watra, yu go wasi. Omdat sanede, brada nanga sisa, sonten, sonten a konfo no taigi yu zomaar go wasi ini a busi. Omdat sonten, sonten a konfo wani meki yu si wan sani ini a busi. Sonten a konfo wani meki yu go teki wan sani ini a busi. Want a libi wan sani gi yu ini a busi fu go teki. Sonten, sonten yu mus waka go miti wan owru patu, wan owru boi, wan owru nefi, of wan owru. Of sonten wan keti. Of sonten a mus tyari go na wan bon dape, pe a snapu e wakti dape na bon, fu yu kon dape, dati a kan brasa yu dape. Hori. Na leki te yu go na den posu na ini den pranasi fu yu, dan yu e go na den pe a posu de, dan yu e hori a posu, dan sonten den mu e wasi ede, sonten den mu e wasi futu, of sonten den mu e wasi yu anu. Omdat dape a konfo hanka. A dape a konfo o bosi, o brasa yu hori. Èn dape efu wan sani de san e fuka yu, o bari kon, efu a konfo san daai yu, o waka kon bari srefi kon tu. Daarom a busi na wan, echt, yu mus si en leki wan heilig presi, wan bigi presi taki, no, dyaso mi musu de voorzichtig èn mi waka kon miti ala sani dya nanga respeki fasi. Te yu ati bron, yu waka go ini a busi, yu o si fa yu ati kon kowru direct. Prup. Yu kon rustig. Na sonten, sonten, na leki liba toch, na liba. Na sem sani. So go yu waka sei a liba. Yu go sidon fesi a liba. San e psa nanga yu? Yu e kon tapu rustig. A dyersi ala den problema mopo a yu ede. Dan sonten, sonten, dan yu te yu sidon fesi a liba, dan sonten yu si wan fisi dyompo. Pau! A e dyompo e plei na yu fesi. Na wan sani fisi, a no tu dri fisi, na wan fisi nomo. Suma dape? Na ingi toch. Na ingi kon sori ensrefi. Taki luku, luku baya sisa, mi de dyaso, mi de ai. Of sonten, sonten yu si wan tra sani waka miti yu. Wan tra, kon basi si boto a e sa, ingi de tapu a boto. Of sonten, sonten yu si wan sneki. Yu si wan kaiman. Ei, san na ape? A di no di yu go a busi, yu si wan tigri, yu de nanga go. No sutu a tigri zomaar yara. No sutu a tigri zomaar, bika yu no sabi efu na wan konfo dape. Daarom yu e si sonten, sonten, te den ontiman e go a busi den si a fa den kari en. Na hei, den man no e kiri a hei. Omdat san ede, wan konfo dape tu toch. Wan konfo dape. Wan konfo dape. Dan yu e yere son sma no man nyan hei toch. Omdat wan konfo e waka na en tapu, wan kumanti e waka na en tapu. Mi no sabi a kumanti, na no kan mi de ete. Ma na wan kumanti e waka na en tapu. A man dati toch, brada sisa toch, na kumanti dati. Sonten, sonten yu kan sabi a kumanti dati, a kumanti dati kon e taki hesi. Hesi, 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 snel, snel. A yesi e lon te a e taki. Den man e taki, den man taki a yesi e lon, ma a e taki snel. Prrrr. Dan sonten, sonten, efu yu no arki bun, snel bun, yu no man ferstan en. Yu o aksi yusrefi san a man disi e taki, a man e taki snel. Èn a man dati toch, brada sisa toch, mi no man sabi a nen fu en ete. Mi no sabi a nen fu en ete. Sonten, sonten en e waka sama nanga yaw. A yaw kumanti. Ma brada sisa, un sabi a sani toch. Den man e meki wan difrenti, den man e meki bigi problem, bigi, bigi fowtu nanga a opete nanga yaw. Yu mus luku te den man e prei opete, dan den man e singi yaw. Ma den man no sabi san den e singi. Èn den man san e kon prei, sabi leki na den man na papakasi den man e du, a no ekte kon, a no kon fu teri tapu den man. Den man tan leri dansi, mi denki, of san. Want yaw no e weri weti, yaw no e dansi nanga tiki, yaw no e luku go na son. Ma den man e prei yaw singi, den e aksi srefi san e pasa dape. San den man e, san den mensen, mi no sabi. Maar a no san wi e si dape na dati. Want un altijd a luku, altijd den man e prei, den man taki a wan opete prei, a wan kromanti, of wan top kromanti prei, den man e taki den man e prei. Yu aksi srefi san na wan top, a wan man aksi mi san na wan top kromanti, san na wan top kromanti. A den man srefi meki a nen, wan top kromanti no de. Yu abi kromanti dati al, efu a wan kaiman, efu a wan apuku, efu a wan dyibri, wan opete, wan yaw, wan dyaini. Dan yu kan taki abra. Yu ferstan? Maar kon baka tapu na a hei kromanti disi, toch. Leki fa mi taki toch, furu konfo san de ini a busi, san hanka na tapu meti, na ini posu bon. No e bari tapu sma, ma den de nanga sma, ma den no e sori densrefi. Ferstan? Sonten, sonten, efu wan sani de, wan ekte, ekte taki, wan nowtu, nowtu de, san musu du, dan yu e si den bigisma disi e waka kon. Dan den waka kon, dan den kon tyari yepi kon ini a pisitori san e psa. Èn daarom toch, brada sisa toch, na a hei kromanti disi toch, a hei, a dia, kon meki un ferstan bun, dati mi e taki hei, mi e taki abra dia, toch. Sonten, sonten, leki fa mi e taki en toch, ala konfo e wroko, ala konfo na obia. Want alamala abi sabi. Solanga yu abi sabi, yu a obia. Èn wi alamala abi sabi. Want ala konfo fu unu abi sabi. Dido, dido, dan un no meki, un no taki, no taki un no sabi noti. Un sabi. Ma efu un taki un no sabi gebruik en, dati na wan tra sani. Ma noiti taki, noiti un taki mi no sabi noti, mi a pikinenge. Un no, noiti gebruik a wortu taki un a pikinenge, pikin. Want yu yere furu e taki den bigi obiaman srefi. Mi, wat den taki? Mi kotoboi no, kotoboi no, san de hel den man e taki. Den srefi sabi, den wan sabi san den taki. Yu sabi toch. Den man e fertali taki na mi pikinenge. No man, no wan, ya. Fam, ya, no mus kari unsrefi pikinenge ya, taki un no sabi noti. Noiti un mus taki un no sabi noti. Leki libisama, leki yorka, na sabi. Ma yorka abi sabi tu. Tyinso wan na e tyari dagelijks nanga den konfo. Ma un alamala abi sabi. Èn un alamala no pikinenge. Pikinenge na te yu e bigin gro kon. Ma zodra yu bigin abi ferstan, yu a no pikinenge moro. Dan fa yu kan kari yusrefi pikinenge te yu kon, yu ferstan de fu 100%. Dan toch yu e kari yusrefi pikinenge fa. Yu a pikin fu a nana tata, yu a pikin fu den konfo. Ma yu a manu, yu a uma. Dan yu no kan go taki disi sani. Dati na wan pisi tori. Ma leki fa mi taki toch, brada. Disi na wan den konfo a dia san de ini a busi. Dan wan trawan e sori mi baka. Un sabi a sreke patu toch. Wan konfo e waka na en tapu. Yere, noiti yere sama taki den go a busi dan den si wan bun bigi wan. Aksi den man san go a busi. Tan a busi omeni leisi. Mi tan nanga den sani disi. A konfo. Wan Kromanti tu. A wan Kromanti dape. Ma un taki, ma un sabi taki den man taki a sreke patu no snel. Ma a konfo disi ya yesi. Taawan na meki si yu e si en, taawan na yu no e si en. Èn noiti a e waka. Want en no e waka. En no e waka. Na verdwijn a e verdwijn. Te yu kon tide yu si en dape, te yu kon baka later kande a no dape. Un ferstan? Mi e lafu. Omdat san ede, den konfo disi toch, brada sisa toch. Na konfo san no e bari tapu libisma. Den de, sonten, sonten, den waka, waka komopo na den posu kon bari tapu ini wan bere. Ma den no e hanka, den gwe baka den posu. Omdat san ede, den konfo disi tyari trefu gevaarlijk. Den no man tan mindri libisma. Den no man. Ne na busi den kan tan. Ma a no mindri. A no, den no de fu tumsi moksi. Den de fu de. Ma den no de tumsi moksi anga wan lo law. Dan den tan a busi. Dan sonten den e kon a soro. Te mi taki soro den e kon, den mopo ete a busi e kon. Dan un luku sonten, sonten furu sma, den no lobi foto. Den no lobi de mindri libisma. Den lobi den wan. Zodra sma kon na den mindri, den bigin fuka. Omdat san ede, na den konfo san de nanga den e meki den firi so. Un ferstan, brada sisa? Dan mi gi wan trawan baka toch. Dati na en. Un sabi, te un e go a busi toch, dan un sabi, sonten, sonten, efu un ai e waka, dan altijd un luku wan vlinder. A gersi blauw, a gersi grijs, a abi ala sortu kleur nen. Ma a no e brentyi. A no abi den bradi bradi, den kleur san e stoot uit, like redi, oranje, geel. No. A man dati moro furu na blauw. Den si wan pikin purple ini a man, den si wan kande green. A konfo dape. Èn a konfo dati na wan Aisa. A konfo dati a wan Aisa. Aisa fu a busi. So te a kon tan a soro, te mi taki soro, a e mopo ete a busi kon. Na wan Aisa. Mensen, brada sisa. Na konfo dati, te yu si en, dan yu kan sabi san yu go du a busi, 100%. Want te a mama srefi a busi waka kon bari yu odi, toch? Dan a sidon a lontu, e luku fa a sani e go. Dan yu kan sabi a man de. Èn un luku san mi taigi un tide, te wi e go, un luku bun, te wi e si a vlinder disi, no meki grap, te wi e si a vlinder disi. Luku fu en. Yu mus luku fu en altijd, a kan suku ini ati, ini ede, yu wani si en. Yu wani si en, dan yu o si en. Winsi sonten yu no de a busi, yu e aksi fu en ini ati. Dan yu o si en o kon. O kon vrij, efu yu de a soro toch. Te mi taki soro, yu no de ini a busi toch. Dan o rij, o kon vrij, kinso even, dan o gwe baka. O kon bari odi, dan o waka gwe. Hey! Dati a mama fu a busi dape. Na Aisa. Dan sonten te wi e go wroko gi sama, un luku fu a fini fini san e waka kon, kmopo a busi kon. Sonten a wan fowru e bari. Daarom, brada nanga sisa, mi o taigi un dyaso, un no meki grap. Te wi e go wroko, go du, go ini a busi go du sani, konfo, wroko. Wi abi fu luku fini, fu sabi taki san un kon du ini a busi, a go na a fasi. Èn altijd lespeki a busi. Altijd. Efu yu abi wan pikin dringi, efu san, tyari go gi den. Efu yu abi wan sukru sani of wan pisi chocolade, tyari go gi den. Efu yu abi wan pikin smeri, tyari go gi den. A bigi sani, bari odi gi den. Bari odi gi den. Te yu bari odi gi den, na wan bigi grani dape. Bikasi yu e lespeki den. A dido dido yu e du dati. Yu ferstan, brada sisa? Ma un mus sabi dati wi leki libisma, sonten te wi e doro na wan presi, un no e prakseri den sani srefsrefi. Èn dati na wan problema. Dan te yu go ini a busi toch, efu yu si, efu yu feni wan boto. Yu sabi a boto san mi e taki na a man de pa sani san den man e meki ala sortu sani unu de. A e sidon so leisi nanga watra. Te yu miti so na busi toch, san yu abi fu du toch? Baya, busi mama, busi tata, lespeki, grani, luku wan watra dyaso, mi wani wasi mi fesi. Mi e aksi un alamala un komopo tu anu dyaso. Un kon wasi mi fesi, un kon wasi mi ede nanga ala lespeki, nanga mi futu, nanga mi anu. Winsi a dati wi e du. Yu e du yu taki. Dan efu wan fuka ben de trutru na yu skin toch, wan problema ben de, winsi a no wan fuka, ma wan sani e dangra yu so. Te yu wasi yusrefi nanga watra dati, brada nanga sisa, yusrefi o si. Kande te yu go sribi, dan yu si kande hii prisma waka kon na yu. Dan den sidon a lontu, dan den o gi tori. Den libisma san waka kon, na den konfo san yu go miti a busi, san ben waka nanga yu ini a busi. Na di yu aksi, dan den kon ferteri. Èn sori fini fini san e psa nanga yu. Want te yu e go a busi, sonten a fu noti, ma sonten yu e go fu kori yu ede, sonten yu e go fu a problema san de na yu ede. A yepi san yu e suku. Want mi o taigi wan sani dya toch, brada sisa. Efu yu sidon nanga wan fuka, yu skin e toobi. Efu yu man go a wan sei, wan liba, of yu go ini busi, yu no abi go fara ini a busi, yu go sidon. Dan yu taki nowtu nanga den sma, nanga den konfo, nanga den yorka ini a busi. Ma wan sani, yu ati mus krin, yu anu mus krin. Yu mus de wan libisma san noiti yu diki olo gi sma, noiti yu du wan sani san no de a leti, san wi e si no de a leti, na wan libisma. Dan ma winsi yu o si taki fa yu musu kenki yusrefi èn waka na a pasi san yu e waka, bikasi sonten, sonten a pasi san yu e waka di yu go doti anu, go doti anu, a no ben de na a pasi san na tata poti gi yu. Dan efu yu kon tapu a pisi dati yu wani kenki, dan yu abi fu du a pisi tori dati. Ferstan, brada, sisa. Dan yu o kon si den fowtu san yu meki, san no ben de a leti srefsrefi. Èn efu a de so dati yu wani kenki, yu o kisi pai, yu o sungu, ma yu o kon tapu yu futu baka. Omdat zij de, Nana Tata, den konfo, den yorka, altijd e gi wi, leki libisma, leki konfo, leki yorka, den gi un pardon. Ma a strafu, sonten a kan teki wan dei, tu dei, wan wiki, wan mun, tu mun, wan yari, tu yari, dri yari. Omdat a de na Nana Tata anu. A no de na den konfo anu. A de na Nana Tata anu. San a e taki, sortu opdracht a e gi, san den konfo mus voeren uit. Na dati. Dati. Omdat zij de, brada, sisa, un e si ala sani gemakkelijk. Un wani ala sani gemakkelijk. Maar a no so a e go. No. Èn brada, sisa, san mi wani taigi unu tu, abra den busi, libisma nanga den konfo, nanga den yorka dape. Te yu waka miti den, dan yu kan teki kmopo uit a busi san yu wani. San den konfo san de dape san wani waka kon na doro, yu kan tyari kon. Na leki te yu go a sabana, yu kan tyari yorka kmopo kon. Yorka kmopo a sabana kon. Yu kan du dati. Ma yu si te yu go teki na busi, yu mus sabi, a o de fu yu fu tego. A o de fu yu tego. Want na yu go teki en, a no aksi. No yu de aksi taki, ei, puru mi dyaso no. No. Yu o yere den. Ei. Yu o yere den taki. Ma noiti ini den mofo no taki, ai, teki mi tyari gwe no, puru mi dyaso no. No. Srefsrefi. Yu go lastig den. Yu go aksi. Den waka kon. Ma noiti no prakseri taki yu na den basi. Noiti. A sani dati na wan bigi manipulasi san den obiasama e taigi libisma taki, teki dya, yu na basi fu en tide. Basi. Ofa. Efu yu na basi, dan sonten yu ben kan du san yu go, yu ben kan go du san yu wani du toch, sondro mi toch. Dan a taki yu a no mi basi. Want no prakseri taki yu o teki, dan yu o taigi en taki go du so, go du so, leri en du so, du so. A o du en, a o du en. Te nanga lasi. Dan a o sori en, a o sori yu en finga. Taki yere no. A disi san yu ben prei, no prei en moro, mi kaba. San yu o man du? Yu a libisma toch, san yu o man du? Yu no man du niks. Niks yu no man du. Want efu yu proberi du, a e broko yu neki. A e broko den pikin fu yu neki. A e broko den granpikin neki. San yu o du? Want ala sani di yu ben go teki na ala bigi mofo, bla, bla, bla. Dan un de, ya, a bun, a bun yara, a bun, dan mi o du gi yu yara, ma a o kon lijm, lijm, lijm gi yu. Soso kmopo, yu teki en, yu gi a mofo, a kon. Klari. Baka pisi yu o si. Yu o yere schot. En altijd yu e yere schot, toch. Altijd yu e yere schot. Altijd yu e yere schot. Na san dati toch. Ma brada sisa, kon mi taigi wan sani. A grontapu moi. A busi switi, a busi switi falek. A busi kowru. Te mi e taki busi, a no te yu go a busi dan yu kan si go a loktu sei. No. Te yu go a busi, yu no mus si noti. Soso bon yu mus si. Den bon tapu a loktu. Dan a man switi. Den o firi a waran bun fasi. Ma na trobi te yu go ini a busi, yu miti tyai loktu. A no trobi, a no erg, want son pisi yu o kan de yu o si even. Maar a waran san de dape, a lobi, a wan, èn dati na san toch, a eenheid fu den bigi sama, den libisama tu, san dape, anga den yorka, a tranga, a tranga falek. A no de leki fa wi libisma e libi anga un tide, anga un libi anga unsrefi. No. Den man ferstan densrefi. Te mi e taki, mi e taki abra konfo. Mi no e taki abra meti. Mi e taki abra konfo. Nanga den libisma. Anga den yorka ini a busi. A eenheid tranga, den wroko wan. Te yu go, dan alamala e kon yepi. No wan fu den o snapu a sei of san so, dan alamala e kon masi makandra, masi anu kon na makandra, dan den kon yepi. Yu ferstan, brada sisa? A so den wroko. Èn a so te yu dape, a so yu e firi. Yu no e firi no wan atibron kande san ben de ini. No wan dyugudyugu, no wan ede ati. Dan sonten te yu go ini a busi, dan den bigisma fu yusrefi e taki: "Ei, yu si a wiri dape. Teki en, teki wan blad." Dan yu masi en anga yu anu, dan yu smeri en. Of teki en, dan yu kaw en, nyan en. Wan kande sonten, sonten, wan siki a buba, a meti a buba ini a bere, abi wan siki. Dan te yu nyan a sani dati, of te yu smeri en, dan a siki dati e gwe. Daarom a busi a no zomaar. A tyari sabi, a tyari dresi, a tyari ala sani dape. Ala sani e tan dape, operatiekamer dape, ala sani dape. Prapi dape, tobo dape, ala sani dape. Ala dape. Dati wani taki ini a busi, dan na sonten, sonten na busi o dresi son leisi. A no son leisi so a de. A lusu san yu e suku o langa, o langa te yu go ini a busi, a lusu, a busi e gi a lusu fu yu direct. Direct, direct. Daarom a busi de so belangrijk. Daarom yu yere taki, ei, yu mus go a busi, yongu. A obiaman taigi taki, ai, a obiaman of a obiaman taigi taki, ai, wi o go a busi go du so, go so. Want a sabi taki san a no sabi, san a no si, te a go ini a busi o si. O kisi a pikin san e pasa anga san mus du anga yu. Èn yusrefi o firi a firi taki san mus pasa. Daarom no meki skotu nanga busi nanga watra. Den tu sani dati. Un no meki spotu anga den. San grote, grote dresi gi libisma. Want ala sani e mopo a busi toch. Nyan, dringi, na busi. Dresi, na busi toch. Na den wiri na busi toch. A liba, na watra san yu abi fanowdu fu wasi yusrefi son leisi toch. Te a alen fadon. Yu e dringi en, yu e bori anga en, yu e wasi krosi, yu e wasi yusrefi anga en toch. Un no yere son leisi sma e go na den eilanden taki den go ini a se go wasi, den go na disi presi go wasi. Want den yere so, yere so, ma meestal fa den pusu anu e wroko srefsrefi. Yu ferstan? Na wan manipulasi. Dan brada sisa, san mi tyari kon gi un tide, un mus poti a un koko, leki fa mi taki, taki un mus teki wan ten, San un firi, taki nanga den bigisma fu unu, leki fa mi taki. A no ala sani san mi e taki, un mus swari. No. Un mus go kawkaw en. Dan un poti wan sani ini un mofo fu unsrefi. Dan un e kaw en samen. Dan un e meki wan sani. A wan tori. Yu ferstan, brada sisa. A dati wan fu du. Ma leki fa mi taki na a tori disi, brada sisa, mi o gi un gaani, bika a yuru doro kaba. Ma a tori ben switi, mi ben lobi a tori disi bika misrefi leki manu, asi, pikin fu den konfo. Dan mi kon sabi wan pisi tu fu a busi, bika mi no ben sabi. Den konfo san un taki titi anga den bigi wan waka kon kon taki. Bika na den e sori mi. A no mi meki. A no mi meki. Bika mi no man meki. Leki libisama, leki yorka, leki konfo. No, na san den e sori mi, a dati mi e tyari kon gi unu. Yu ferstan? Èn a leki fa den e sori, a dati. Dan mi wani gi un alamala gaani nanga ala lespeki fasi den konfo fu unu. Di den gi unu a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani, kon arki san Nana Tata tyari kon gi un brada disi Gino Pient, obiaman Gino Pient, fu poti a doro gi unu fu un sabi wan pisi tori ini na busi tori disi, brada sisa. Mi e gi un grani, te na Nana, te na Tata, mi e bari odi. Ma dan mi o bari odi dape na tapu fa den kari en, YouTube. Dape mi brada Ricardo Baumgart, solanga mi doro na ini busi, mi e si wan blaw blaka vlinder. So na vlinder dape toch, na tori dape. Blaw blaka ya, na en. Ya brada. Na en dape, na en dape. Tru tori, tru, un si toch brada sisa. San mi tyari kon gi unu, luku wan brada e taki a tori disi. Verstaan? Dan na disi station, yu mus bari odi, taki bari odi, odi, bari odi, un kon a lontu na odi bori, lespeki fasi. Moi tori, moi tori. Odi, odi, brada. En Mako, mi no man leisi a laatste nen fu mi, ma Mako, odi, odi, lespeki grani. Odi, odi, Gino. Ma fa den man e vernietig den busi ala sei, dan puru den du obo busi dan pe den. San e pasa, brada, toch? Den konfo e gwe toch. Den gwe moro fara toch. Den gwe moro fara, so wan ten abra gwe, e go a tra kondre of san den du, mi no sabi. No sabi, ma den kmopo. Leki Amerika dyaso. Konfo de. Konfo de, ma den, mi no sabi pe den go. No sabi. No sabi. Orlando Amizon, odi, odi. Delicita Spear, odi, odi. Ricardo Waugat, odi, odi, lespeki fasi. De Chanikoya, odi, odi, wan lespeki. En sonde na diki ati a. Wan lespeki, odi, braki no, di yu no sabi wan. Sonde na diki ati te. So, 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 a so. Wan lespeki fasi. Dorothy Hall, odi, odi. Joyce Terran, odi, odi. Melvin Sergio, odi, odi. Melan van der Pede, mudu dape na ini Zwolle, odi, odi. Lespeki grani met vader daar zo, odi, odi. En Mitchell, odi, odi. Fleco Slager, odi, odi. Letitia Gore, odi, odi. Ik heb je bericht gezien, mensen. Mi abi wan lo bericht san mi mus leisi. En san mi piki unu. Neem me kwalijk. Ik ga ze lezen. Odi wan pikin ten. Maar a wiki san e kon, dan mi denki san mi o doro pe, mi doro fu ala sma san mi seni bericht kon gi mi, mensen. Oké? Mi lafu, maar omdat yu sabi, efu un seni sani kon gi mi, piki unu, wan piki mi direct baka. Dan mi piki feifi sma wan dei, of dri. Dan mi kisi feifi baka. Dan ik kon op, son leisi maar 27, 28 berichten san mi mus beantwoord. En dan son leisi efu mi man luku, en son leisi mi man tu luku, dan wan dei, en plus ala sani, un sabi san mi e taki toch, a e kon furu, maar mi o piki unu. Un abi wan pikin pasensi te mi o piki unu. En ik moet een heleboel mensen bellen. En mi o bel, nanga lespeki nanga saka fasi. Son leisi, te mi bel tu dri sma, dan mi weri ba. Dan mi mus go didon even, kisi misrefi, a mati fu mi lobi taki san. Mi mus go kisi misrefi. Yu ferstan? Ma na so, brada sisa. Ya, ma mi e doro, mi e doro. Letitia, yu seni wan sani kon gi mi, ma a ben bun. Ik moet het nog gaan lezen. En kan dit tide wel even, of kan dit, mi no abi. Mi no abi wan program tide nanga famiri, ma kan dit wan sani dyompo kon dadelijk. Mi no sabi. Un sabi fa sani e go, brada sisa. Ya, Elvin Dankor, odi odi, of na Iveira is na Elvin. Iveira Dankor, odi odi. Henry Dunan, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Aminda Awanasi, odi odi. Saris Leaf, odi odi. August Favorus, odi odi. Ricardo Bougaard, odi odi. Orlando Steinbach, odi odi. Lespeki grani nanga sakafasi. Even snel na tapu Facebook, mi lon go even fu bari odi dape. Omdat a no man kon moro tapu, fa yu e kari en, tapu mi stream, omdat zij de Facebook blok dati, omdat den man ede weri. Ya mensen, kon mi go suku na a live program fu mi, dan mi kan seti na tori dati, dati mi kan si a pisi dati. No, mi no man si, mi no sabi fa mi go dopu a tori dati. Baka mensen, even mensen, kon mi go luku, oké, ya mi si. Oké, ya, dape mi man si. Oké, Sonja Bostam, odi odi. Wen Boli, odi odi, goedenavond. Eline Breinhardt, goedenavond. Merlin Afusensi, goeiedag. Dank u wel. Philips Sandro Diwero, odi odi. Harold Bougaard, odi odi, dape Hena Dingen, odi odi. Mi no sabi disi na owru. Tutu Kenke, odi odi. Elisa van Dam, odi odi. Sandra Saleni Yuroya, odi odi. Marvin Klaus, odi odi. En Florentine Bernstein, odi odi. En dit is, communicatie, dit na. Disi na wan owru stream, mensen. Mi luku fu wan nyun stream, mensen. Mi no sabi fa mi fende, mensen. Mensen daar zo op Facebook, lespeki grani, mi no man si den sani fu unu en ik kan niet naar dat toe nu op dit ogenblik gaan. Maar mi e bari unu dape wan bigi odi san kon ini a program tide tapu, kon mi luku dyaso, efu na a disi. Ya, oké mensen. Oké. Oké, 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 oké. Even baka. Snel, snel baka. Even kon mi saka fa libi disi. Even, even. Ya, oké mensen. Kon go baka. Albert Pinas, odi odi. Elaine Breinhardt, odi odi. John Held, odi odi. Tutke Janke, odi odi. John Held en Henna Linger en 19 andere Rabra, odi odi. Dariana Sibilio, odi odi. En even kijken als ik dit even kan doen. Efu mi kan si tra sani san e pop op tapu na pisi disi, ya, dape a sani e kon now pas. En Wen Boli, odi odi. JV Star, odi odi. Marco Jordan, odi odi. Henna Linger, odi odi. John L, odi odi. Sami Takiba, Sandra Hilversum, odi odi. En meneer Gino, odi odi. Wen Boli, odi odi. Shadow Snow, odi odi. Marco Jordan, odi odi. Elsa van Dam Reisen, odi odi. Srana Uma, odi odi. Albert Pinas, odi odi. Mi kisi bericht tu, mi go leisi en. Ya, mi beli, ma mi taki wan tori. En Paelo Royan Tukar, odi odi. Sandra Hilversum, odi odi. Moi tori, Missy Diamanti, odi odi. Anna Sentia Garden, odi odi. John Held weer, odi odi. Merlin Afusensi weer, odi odi. Ya, meneer Frans Cairo, odi odi. Babylonisch gesproken moet u contacten ook, odi odi. En Carlin W. Veland, odi odi. Sonja Boerstam weer, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. En Mundo Mundo Wentje, odi odi. Mensen, luku a keti disi na Gili, meki a keti disi baka. En a seni kon gi mi, wan moi keti, mi lobi a keti falek. En a boskopu disi na Gili seni a boskopu gi mi. Lespeki grani Gili, tangi brada. Tangi, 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 suma moro mus bari odi. En mensen, dat zijn al de dingen san mi abi, kande moro de, maar mi no si den, maar mi e winsi unu wan bigi, bigi dei tide, of a neti pe un de, en brasa, en Èn un lobi unsrefi, èn un fertrow ini unsrefi, èn bribi ini unsrefi, dati na a bigi sani. Èn leki fa mi taki, yu na konfo, konfo na yu. Altijd prakseri san yu e du gi yusrefi, san yu o gi den konfo, yu o du eigenlijk gi yu. Yu o nyan gi yu, yu o nyan gi den konfo. Efu a konfo taki, ei, smoko wan sigara gi mi, smoko wan sigara, na yu o smoko en, yu o geniet fu en. Yu o dringi a ginger ale, yu o geniet fu en. Yu o nyan wan peperwatra, yu o geniet fu en. Yu o nyan wan gronyan, yu o geniet fu en. No e prakseri. Soms mi e prakseri te den skin taigi den, dan a gersi e kon taki den e dini. No, yu no e dini. San yu e dini? Yu no man dini. Want yu no man pai, yu no man dini wan sani, yu no man pai fu a wroko san a e du gi yu. Yu no man pai nana tata na a wroko san a e du gi yu. Yu no man pai wan konfo na a wroko san yu kan seri heri grontapu, a no sari. Noiti un mus abi a denki dati, ya, mi du disi, mi du dati, a wan bigi sani. A kodo sani san a konfo e aksi nomo fu du. Yu e si en wan bigi sani. Ma bigi san a konfo e gi yu, yu no man si en ini yu ai. Ma a pikin sani yu man si taki e meki wan nonsens, wan bigi sani, wan problem fu unu. Daarom un mus prakseri san un e taki, son leisi a mopo. Un mus denki bun. Denki bun. Want un kan teki wan 250 dala of euro of wat Sranan moni go bai wan yapon, go bai wan su, go bai wan empi, go bai wan bruku. Ma te a konfo taigi yu taki go teki wan 25 SRD of wan Amerikan dala of wan euro, un e meki wan bigi sani. Denki san mi wani poti ini un ede. Denki. A dati mi wani gi unu. Disi mi wani gi unu. Fu a program Akomfo na wi sani, un ben abi abra den busi sani, den busi konfo nanga den yorka nanga den libisma. Dati ben de. Vandaag is 6 augustus 2023. Mensen, mensen. Odi, odi, un abi wan switi dei, wan switi bakana. Mi e gi den konfo fu un grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. A frow fu mi taigi mi taki, a taigi mi taki, a bun, wi o taki later, a bun, wi o si dadelijk. Ma mi e gi wan tori go doro. Brada, sisa. Disi na a kaba fu a program Akomfo na wi sani. Lobi unsrefi, brasa unsrefi, èn fertrow ini unsrefi, èn no trowe yusrefi gi no wan sani, gi no wan libisma, gi no wan konfo, gi no wan yorka. Ma altijd lespeki iniwan libisma, èn lespeki nana tata, èn lespeki den wan san ben de bifo, bifo. Mi e gi un grani tapu a sonde bakana. Mensen, odi, odi.